tak hodně často si ty lidi myslejí, že to je jednorázová odpověď, že existuje na to jednoduchá odpověď, investuj sem tolik a tolik peněz, ale často ta odpověď je komplexnější, pokud teda chceme poradit nebo prodiskutovat tu investici dobře. Vždycky záleží, na jak dlouho klient chce investovat a podle té doby investování by se následně mělo složit investiční portfolio. Ešte tam vždy hrá rolu to aj, že aký je ten samotný človek, čo sa týka charakterových vlastností. Niekomu nevadí riziko, či sa tá hodnota investície kolíše alebo nie. Niekto zasa je taký, že sa toho bojí, tak pre takých ľudí sú ideálnejšie skôr nejaké produkty, ktoré tak na hodnote nekolíšu, aby mohli v podstate v kľude spávať.